Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita lemai tu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg siku tuai ti ngembuan juluk ati ti besai ba pengawa nyaup rayat Sarawak. Pekara tu diterangka Chairman Bintulu Port Holdings Berhad, BPHB, Datuk Abdul Mutalib Alias udah iya ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak ba Wisma Bapa Malaysia ditu kena Hari Lima. Ku iya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ukai semina ngembuan juluk ati besai, tang semampai nyukung nama-nama pengawa ke diatur Bintulu Port. And kita juga bertukar pendapat dan pandangan mengenai beberapa isu yang lain. Apa ni, not only Bintulu Port but also general matters, hal-hal yang lain. Umpamanya hal isu perumahan, dan saya memberitahu YAB that idea-idea yang YAB laksanakan di Sarawak adalah idea-idea yang sangat kreatif. Apa tu? Menunjukkan dia mempunyai wawasan untuk apa ni, untuk membantu rakyat Sarawak khususnya. Datuk Abdul Mutalib ngau nya ngarap ke kaul Bintulu Port ngau Perintah Sarawak semampai meruan. Dan kita menghargai setinggi-tingginya lah sokongan dan kerjasama serta bantuan yang diberikan oleh state kepada pihak Bintulu Port. Berita nangkan ketuk, Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM semampai nemu tanggung pengawal sekolah besar amat reti dikena berjadi ke penganda rakyat mayuh ngemujur ke 7 pelajar kemajan napik penguji Maya Arito. Sapi Menteri Pelajar 2 Malaysia, Dato' Muhammad Alamin Madah, ketegalnya projek ngemanah serta ngadu ke sekolah repuk dengan harga belanja 1 bilion ringgit, cakah diperjalai ke Perintah Sarawak tiba sawah penggau perintah. Ya, kita di negeri Sarawak ini di bawah program 1 bilion ini banyak projek-projek telah pun dirancang. Yang telah pun dirancang dan terbagi kepada 3 fasa. Kalau kita lihat maklumat yang diberikan kepada saya setakat hari ini, di mana fasa 1 kita mempunyai 41 projek, ya, dengan kos berjumlah 350 juta ringgit keseluruhan, di mana ianya siap dibina sebanyak 8 buah sekolah termasuk SKNG, dan ongoing yang masih lagi berjalan pembinaannya YB sebanyak 31 buah dan prabina 2 buah. Jadi kawasan YB bertuah kerana dapat juga diperuntukkan projek 1 bilion ini untuk sekolah Anji. Jadi insyaAllah saya percaya banyak lagi kawasan-kawasan yang lain di negeri Sarawak ini akan dapat manfaat daripada program 1 bilion ini. Ia berjaku bunyinya, maya nemuai berjalai ke pengawal perintah ngagai sekolah primary SK Anji di Miri empai lama tu tadi. Berita berkawal ngau penanggul air di Miri. Laku Management Sendirian Berhad udah ngadu ke pengawal ngau lengkas berkawal penanggul batang pai besai pantis di Batu Tujuh. Jalan Miri Bintulu tinggal natai ke penusah ngakai 65,000 ikut mensia mayu. Tau ke 85% hari penyampau sidak kengena air di Menggeri Miri. Chairman Laku Management Sendirian Berhad, Dato' Nelson Balang Rining, bau media ke diatur ba Lembaga Air Kawasan Utara Laku Bukit Selatan Miri, kena hari 4 madah, pengawal ke diaturnya dikena ngurang kagi penusah ke ditapi mensia mayu. Our immediate action now is to restore back water to additional places in the city centre, Marina area and Jalan Brighton, all the way to Marriott later on. Number 2, Miri Emergency Response Team or ERT had been activated, interagency working together. Number 2, Miri Emergency Response Team or ERT had been activated, interagency working together. Number 3, water pickup area had been activated from hydrant and also from water tankers. Okay. Number 4, more water tankers will be dispatched to affected areas. Dato' Nelson megak madah sida cakah berunding ke cara kepatut dikena mutar ke penanggulnya ngau nakak pengelengkas. Our short term, Flushing of pipeline by maintenance and engineering team. Number two, additional team will be coming from our Bintulu area for the service recovery. This is to help the Miri team here. And also, of course, the major repair is going on right now lah. Long term, what is I-beam? I-beam support to current pipeline. Number two, there will be relocation of pipeline by the Pan Borneo lah. Ba penerang silik mensia mayuh atau bertanya dengan hotline laku 24 jam 085 42 6626 atau 085 43 6626 atau medak ba www.lakumanagement.com.my. Berita diteruskan ngau pemutus Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2021. Bisi 36 ekonomi Sekolah Sekondari SMK St. Joseph Kuching mujur boleh semua A ba pemutus SPM 2021. Semua sida habis nadai boleh A minus sebab semua mata pelajar ke diambil. Ba peresannya SMK St. Joseph bisi 165 ikut nembiak. Pemangku Prinsipal Sekolah Father Stanley Goh ngaunya meri jaku pengaga ati ngagai semua nembiak ke udah mujur boleh pemutus peresa ke mana tajak betapi ngau macam penanggul lebih lagi ketika pandemik COVID-19. Kok ia bala nembiak nadai cara bukai kelimpah belajar dengan online ketegal penanggulnya. Kelimpah harinya ia mada bala pengajar andang mantai ke pengeransia nyau nembiak sidak mujur bak pelajar. Kelimpah harinya ia madah bala pengajar andang mantai ke pengeransia nyaup nembiak sidak mujur bak pelajar. Kena hari tu tadi, Direktur Upis Pelajar Sarawak Datu Dr. Azhar Ahmad mandah ke pemutus SPM 2021 ungkup negeri itu ngerikod gred pulatan negeri GPN 5.17. Tun yang kaum 596 ekonomi boleh pemutus habis nadai A minus bak semua mata pelajar, lalu 12 ikut boleh grade A plus, lalu siko boleh 11 A plus, 6 10 A plus, ngau 5 9 A plus. Nembiak sekolah mai derandau belak madah ke perambuk sidak nampung belajar udah ke boleh pemutus SPM 2021. Oh, I actually used my forecast result to apply for my pre-university program. So I'm currently taking Ontario Secondary School Diploma, OSSD, which is a program based in Canada. So after this program, I'm completing it next year. So after this, I'll be furthering my studies in Ireland and taking on the course Forensic Science. I think the key to focusing during online classes is self-discipline, because without the presence of your peers with you, as compared to physical classes where you have them right next to you in the classroom, it is very hard for us to stay focused and to keep ourselves motivated to continue on with this syllabus. So I think it's very important that we instill a strong self-discipline in ourselves, and also it's also very important for us to maintain a balanced lifestyle. That means other than just studying whole day, it's also important for us to do some exercises or do our hobbies from time to time to keep ourselves refreshed and hydrated from time to time. I will apply university, but if the apply cannot approve, then maybe my another choice is go to the Form 6, take my STPM. I always study with my friends, and also I will focus with some subject that I don't know lah. I will do revision and revision. Both got, because I got tuition for my BM, and also I will do my self revision, self study in my room, and also with my friends lah. Just a normal revision. Actually, I've already applied to a Foundation in Science program at Manipal University College, Malaysia, with my trial SPM results. So I'm hoping with my actual SPM results, I'll be able to apply for a scholarship at the same university. I'm taking this foundation program with hopes to also continue with the MBBS program at the same university. Throughout MCO, I actually did not go for any tuition programs, but I relied solely on my wonderful teachers who had put a lot of effort into their teaching plans. And so, on my own part, I believe it's quite important for a student to take charge of their own learning, be independent, and also be quite self-aware about their own needs and capabilities. So throughout online learning, I tried to discipline myself and also Ngalih ke berita gempuruk besar Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Sarawak ke-15. Pesaka Bumiputera Bersatu asas. Berjuang untuk semua. Sapit Yang Dipertua PBB Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, madahka gempuru sekali itu besai reti ngagai tiap iku raban partinya, bepun ari Gabungan Parti Sarawak GPS menang ba pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN 12 empai lama tu tadi. Ko iya tu ditambahka agi enggau PBB Sarawak mujur menang ba semua 47 iti penuduk Kunsil Negeri. Perhimpunan Agung kali ini cukup bermakna sekali. Ianya bermakna kerana kita meraikan kemenangan GPS dalam pilihan raya yang lepas. We win 76 seat out of 82. So in Council Negeri we dominate and with a very efficient speaker, the opposition hardly notice. PBB juga mencapai sejarah kerana kita menang semua 47 kerusi yang kita tandingi. Kita menang kerana ahli-ahli kita semua berdisiplin, cukup setia. Though initially ada beberapa nak bertanding, tetapi apabila pucuk pimpinan membuat keputusan memilih calon dan semua work together to make sure that PBB candidate win in that election, and we won. And that is the culture that we make us strong and make us continue to win. Ia berjaku munyinya, maya pengerami berjadi ke Gempuruk Raban Nembiak ngau Induk PBB Sarawak ke-15, Bapalan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena hari 5. Ia akan megah sapit Premier Sarawak Madah, pemuja GPS ngau PBB bab PRN 12 tu tadi belak diumbak ke ngau pengelandi Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Ko ia Premier Sarawak siku tuai ti semak ngau rakyat, mayu penelebak ngemuan timpai rundiang ke jauh, ngeberan ke ulah integriti, inklusif serta berpengelandia. Faktor utama yang menyumbang kepada kemenangan bergaya kita PBB adalah kerana PBB dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Abang Haji Openg. Beliau adalah seorang pemimpin yang berjiwa rakyat, berpengalaman, berpandang jauh, berintegriti, inklusif dasar dia dan juga pintar untuk meningkatkan hasil untuk negeri Sarawak dan kemudian berjaya membawa pembangunan di seluruh negeri Sarawak seperti kita saksi selama ini. Ia megamada udah Premier Sarawak menang bermacam bengkak penduduk baik ke Kapit, Baram, Kota Semerahan engau Lawas ditumbuh ke engau macam pemansang bakal jematan, jalai alun kelimpah perengka guna bukai ungkup pengelantang rakyat. Bab perkara berkawal, Datuk Amar Douglas megak madah ke PBB Sarawak mekuh ke ulah cakah, maik balan biak belaknya di raban partinya. Kok ia langgur dekat numbuh ke penggerakan belia PBB dekat di Pejurai Bagempuruk Besai Nangkan Ketuk. Amend our constitution to allow the commission gerakan belia PBB. So another forum for them. We have main body, we have bapa, we have wanita, pemuda. Now another one is pergerakan belia PBB. It is going to be debated in the main perhimpunan agung. So, Ia berjaku munyinya, maya di randau media udah berjadi ke Gempuruk Raban Induk Engau Nembiak PBB Sarawak ke-15 di BCCK. Dulu harinya, berjakut maya berjadi ke pengawalnya Datuk Amar Douglas Madah, medak penyampau 66% pengundi beregister hari sidak kebu umur 18 ngagai 29 tahun, PBB patut bambi uli hari perkaranya maik sidaknya di Raban Parti PBB. As at December 31st, 2021, Sarawak merekodkan jumlah pengundi di Sarawak 1,927,750 pemilih berdaftar. Kena itu Instant automatic registration. From that, 675,077 pemilih baru. Dari jumlah pemilih baru itu, 20% pemilih berdaftar berusia 19 ke 20 tahun. Manakala 45% dari pemilih baru, this pemilih baru ah, bukan from the total, ah, antara 21 ke 29 tahun dan 19% kepada 30 kepada 39 tahun. Ini bermakna 66% pemilih berdaftar baru berusia 18 hingga 29 tahun. And they are going to be a big group. Ba pekara bukai, Datuk Amar Douglas Uggah madah ke ulah angkun serta pengeransing gawa raban indu besai reti ngagai pemujur PBB. Ko iya, sida udah mandang ke diri angkun ke partinya ndak ngira nama ke nyadi, lebih lagi maya bisi pengawak berpilih. Kesetiaan dan komitmen dalam sayap wanita amatlah penting bagi PBB. Oleh itu, teruskan perpaduan dan tabah membangun sayap wanita dan terus usaha menarik minat wanita untuk terlibat dalam arus perdana politik. Bekal ngoraban nembiak, Ko iya madah rabannya nyadi terabai menua ti dikandal nyaga serta ngibun parti. Ko iya raban indu ngau lelaki parti PBB tu mesti besar pengopangan diri, nyungkak ke pengawak belajar ngau latih politik ngagai bala raban parti dikena nambah ke pengering hati ngau pemujur. Ba pengawak berjadi ke gempuruknya mega Tuai Raban Induk PBB Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah udah pihak Indo Plus Sarawak pemanah tikas gawak ngau penyampau tubuh Raban Indo ba parti di negeri tu ulih disungkak ke agi. Ko iya perkaranya ulih dipenyadi enti perkara berkawal ngau penyampau kena sebelah antara lelaki ngau indu ulih diutar ngau cara berurun serta landik. Untuk Sarawak, pencapaian wanita dalam pendidikan juga mencatat skor yang lebih tinggi daripada lelaki iaitu 1.071 di mana skor 1 menunjukkan aras pencapaian kesaksamaan antara wanita dan lelaki. Ia kemega Menteri Pemansang Raban Indu nembiak ambil ngau pengelantang mensia mayuh, mayanya belak minta bala tuai PBB nyereniah baru Constitution ngau atur Raban Indu PBB bagi artikel 14 ngau artikel 23. Artikel 14 agar tidak kurang daripada lima orang ahli MT Induk hendaklah dilantik daripada kalangan ahli Majlis Tertinggi Wanita mengikut turutan struktur hierarki Majlis Tertinggi Wanita dan ini tidak termasuk lantikan ketua wanita sebagai naib yang dipertua secara automatik di bawah perlembagaan sedia ada. Bilangan ini juga tidak termasuk wanita yang menjadi ahli MT melalui kemenangan dalam pemilihan MT, Majlis Tertinggi. Nangkan perkaranya, Tuan Raban Nembiak Parti PBB Dato' Gerald Rentap Jabu berjakuk ia minta Raban Nembiak partinya bercuan ke pengawak kau dah dikerja bala tuai parti di meras gawak ke rakyat. Mendiang Tun Jugah was the first president menyatu padukan Bumi Putra Sarawak, disambung oleh Tun Rahman Yaakob yang memperkasakan politik Bumi Putra Sarawak, diteruskan oleh Tun Pehin Sri Taib Mahmud sebagai bapa pembangunan dan perpaduan Sarawak. Seterusnya, arwah Pehin Sri Adenan Satem mementingkan hak Sarawak hingga ke Datuk Petinggi Abang Jo sekarang memperkukuhkan ekonomi melalui strategi baru digital economy, hydrogen economy dan juga revenue reengineering. Semua untuk masa hadapan anak cucu kita. Bab perkara bukai, ia akan megas sapik Menteri Pemansang Raban Nembiak, Lumbak ngau Pemansang Orang Dagang. Mayanya minta tuai partinya nyawab bala Nembiak ke udah berumur 17 tahun, bisi lesen motosikal dirimpu. Dengan ini, saya ingin mencadangkan on this platform, I humbly ask untuk memberi a head start kepada generasi muda kita supaya kerajaan GPS memberi bantuan untuk anak-anak kita yang menyambut hari jadi mereka yang ke-17. Supaya boleh diberi bantuan untuk mereka mengambil lesen, lesen memandu motosikal ataupun kereta. Tu ku iya tau bendar nyaup bala nembiak ngiga penatai diri empu enti sida udah bisi lisin mutosikal. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.